press meet kedo kinang sok kedo igel haladi itu Forum for Hills Autonomous State Movement o party itu kami klaim mipiklo keong dong utum dak nang kam khidun lo lasi ini la bakso press meet kedo inang kok lo athe itum chithek long lo itum kami klaim ke mielong na kam khidun phan ke asap so itum ta kopine ko lamklar ke pinagi isi kala hello ake hai James Hanse ake hai Peter Tisu buhedi ini curung tu lapen ke curo bek ning kalben nora tu thegrai mana thek piga je muni atum ningkan plik cap selo ke claim sitame la puson pini la tharpar tok am kewan ke thek amunit ke alang itum phanga sorsa tu nang nilu thek pikti James pen Peter hedi thek piga pini rad phane convene hedi thek pigan tapela bang solo got lang ke rad phan pe chini dak lo kedi itum forum sing na forum sing lo itum non la swang so forum sing lo kedi forum sing that pen lake Forum for Hills Autonomous State Movement puloke komane political ason kali lake ahem preg no ningkani pe tum long log te hai a committee sa avelo lage nang shira bu nang nilu hempre long lok poke lake la a committee si jut kok po apen ESDC tum ta jut kok po Autonomous State Demand Committee pu pensi ajir geding che song lo gedi ante a hempre long lok te ESDC Autonomous State Demand Committee pu ke donang lang akam ku pi lo gedo a hempre long tang lok pi ke di lasi Karbi Anglong ra tum farom long nengkan hini ante apor bidu non hempre palong lok pi ke forum phan nang tum cerap tu nang nelu apena farom tum ta avelo faramomen penke rada tum phan pisung ponpelo la perat rada phan meeting mai ta pha ponpedu kupilo kanang langke take am preglong lokte aku meeting ki bibere ja dorkar ave lasi ni tum ke ajir ki no isi langdam nang ili pudampo jai ka thar tum phan ke all party his idar conference ponchona APSLC lake non ta thurbomji remdeta thurbomji I am preglong lok pani te thurbom lamati lage lasi lake political isya song lage the political isya song tum phan ke hem pregamen pe rada tum phan jong hele than sita hedi lake ke chubai komane tum phan pe hai bomlo komane tum phan pe hai bomlo alang tum ke thik ji long ye phansi lake bang kam klem lo lasi Karbi Anglong rada tum komane election ki thurjia party si hem pregamen pe nali tum rada long ke bang kulote ini Karbi Anglong rada tum chak nang nilu Forum for Hills Autonomous State Movement tum bang chak lo po la pensi tum hem preglong wek po nilita guarantee nang pilo ako yung sa hem preglong ledat pulutang ke nengkai ni phi nili rata long surrender ji kopia posilong ledat ma pulutang te itum hala bang sut ke project pana ka song ye atuwar do lang rata to lasi ini Karbi Anglong rat panili labang so press media chatai pe nili Karbi Anglong mate driver khaya phan pachini iglo nitum eson soni nitum la original APSLC rose la penla inglong arjan APSLC atum nitum keongdung Karbi Anglong arat atum phan ke pachini ye phansi pin la bangso press meet phapon lo la penthu nili la bangso rata phan lam the si sini tham the prang inia prang sini nang tum phan churung tung lo media court ke tum phan athenang li tum tong sekot pen stami ni tum ka chu phap pona teng pen nang li tum nang cherap nang chitu dun pot aprang sini li media court ke phan si idi churu par pik lo la pen thu pini labangso press meet kopia posi tum donang kokma la pen ke pini phaponang kokma pulo tangte nilitum rose arjan matela inglong pen rose arjan lake nilitum chipulo original APSLC lo nilitum lake registered dal kaprek nang puji mune nanglitum ke NGO nanglitum ke kopene biya sokaron phaga sokaron punang puji mune tani tum chedan joni phaning hanghe banang pa puna tamen hitum
phagasu bisu karo na tuma mate kopi ke klem tuma ni tum muarni aporang chocolate rada tuma ni tum klang ko ni tum phan biasu karon phagasu karon punange puke hala ni litum ke klem akam mi ong posi ni tum phan nga sor sadu ni litum ke APSLC Rose Arjan atum ke ni tum ke kadu be phan stame BJP aphan punon Congress aphan punon ESDC atum phan punon kapre political party atum phan punon ni tum pisung nundi pulo ke di ni tum pisung nundi pulo ni tum ke election ke chipa hai pen arleng theke chipa manji aphan pule ni tum ke APSLC Rose Arjan ake hai Jem Hanse ake hai Peter Tiso la penili tum jokta hala election je pahaye phanle ni tum ke claim kali nili tum ke ekmatro ke claim pi ke lahlo Karbi Anglong arat akang chir ningkan plikep soselo ka chesong inut wang po pe beng hoy rada tum phan hemprek amen pen amek pa prang po kaprek rada tum pe ali chu en po tapson asong do piklo asinili asong men ke pudam de lo stamela poson do piklo ponchosi pudam lo la pe rachini lo la bangso bangke la so akam ke ahok lo tasi pinier ni tu APSLC Rose Arjan la pen ke Inglong Arjan ake hai Jem Hanse la pen ake hai Peter Tiso la pen ni tum jo Forum for Hills Autonomous State Movement poni tum pang chengsi Chedon Sarpen Karbi Anglong West East la pen di Mahasau ni tum claim joy pokam kali ke claim chonghu pokam kali ni tum social media pen sa me than lo la pen ke my meeting pen ta me ni tum che tham chimum pon pe mesi la bang so pharom ke seng lo halada pharom long ni tum APSLC tum det le ka che pathek det la pukali halada ake hai Jem Hanse sar ake hai Peter Tiso sar alang tum det le ka che pathek det ji la pukali halada ke pharom long ke nang chin dum lo kado wera nang thegun et lo ake hai ex CEM Jackson be sar ake hai alang li jokta hadak dolo advisor lo chief advisor lo lapenthu ex candidate ESDC ake hai Sona Singh Terang sar tame haladak chief convener lo lapen soda khak haladak ake hai ani sangpi irita kam sapi jokta haladak a executive lo penili jokta haladak forum long a executive lo la pensiona taxi nilitum la bahani thom cholo pokali ex UPD sumta ladak dolo KNC tumta ladak forum long dolo ESDC youth front tumta dolo forum long si dolo lapen KSA tumta dolo lapen ke Dimahasa Apex body tumta daksi dolo pulo tangte ni tum phan nang pu un e jela ke claim ke chong hu pu ke nang pu un e ni tum claim pi peme dam pi peme Karbi Anglong arat akangchir Karbi Anglong West East Dimahasa akangchir ningkan plikep so se pene ka chesong ington proof nang ne ho comment pensi ni tum chesong lo pini farom pene ka chesong pini penang anang deng le lo ni tum council of han apresar PC council pen autonomous council aman ke do Dr. Tuliram Ronghang CM Abdul non nilitum komana tum phanson betai pho election ang pahai tha puni tum chu hang he komana party tumason betai throk election ang pahai tha putani tum chu hang he nilitum ke nengkan hini da cho la pen ke election da thur the putang de lo ke di lam posi ningkan hini chipiduk chipelakra ni tum phana por na pitha
la pelat ningkal hini la bangso prang stame la tekloyong thom nange pleng ke no October November first week ke nitum talks tampo la talks sa hosi tame rada tum phan aning athir ke pe doja phan rada tum phan ka pachong hong unjia phan ke nilitum pene penahadak pen lam ke meke wan pivek long ji usinitum karbiang long rada phan lam chat pitikang lo la se kang hon pen litum phan nang pudun tot te dera kang hon pen litum phanang tonum ne dera litum ta o hempre ke hang lo la tum ta thek tha por pidun nang po bangke karbiang long ratum on toto banganang pudun tha la bangsi litum kachuni di kang tung athe nilitum NGO punon APSLC duplicate pulenang punon badui number pulenang punon hemprek signang yimatidi hemprek wan thegrai lo pulotang te badule wan sitame choro nangji lasi puchot kalilo nili puyang tu bangke hemprek wan thega bangke komane self help group tum si wan thegrai pusitame halatai tum choro du nangji non ke tum karbiang long ara tum ke kisuman la bangso bangdo apart do part hom do kisuman ke hemprek nangji pu athake ningje kong hala tum tai sia part do sita me arlo bangke akam bang claim hala tum le party si do la pen komane tum ke hemprek nangji pu bangke aning arlo ka che thap e do bon sita hemprek ka che song long nang che klang do hai he hala tai sia part do di pe komane tum bangke athak ka che klang det claim det sita menon ke dor de ke phuphe munit nang achara bunde nai tu dum de pe jo akasik sak dam do akisung dam do hala tai sia party lason si party ke thom mate a level ke thom do hemprek nai pu he karbiang long ra tum son do lasi lapuson ke heno dagi puloni lima thake sita me unge datang de lo ke yo lasi kachuning ri pensi ni tu bangke rada phan chuar dom lo komane ko rong pi ni ke chodia dia phan kali komane ke ha yem hanse ni ke chodia dia phan kali komane peter tisu ko chodia dia phan kali po karbiang long akar isi wan pi po nang litum karbiang long rada tum hemprek jong se ho ha kar i pulatang te ni tum ke claim pilo on toto ke nang cerab dun tha usi ni tum chuning ri batai karbiang long rada chuning ri lo itum pan bidi nang thanun pemelo phian ke ahok lo nang tum che song no bonsta me piniar nian ta me akate song ahok pe nang klang te da posi itum hemprek long lerek lo komane asong tum ta hang lo sta me ahok pe da ke hang kali pa beng hoi ti tia posi pini hemprek long le dat lo lam posi nang tum forum for hills autonomous state movement watum nang tum hang pemenon ne karbiang long autonomous council dr turiram ronghang cm job pen sitame nang tumapam ardi nang pidun pemepo pusi pini karbiang long acm dr turiram ronghang saritame nang cecak don pemelo lape alang lipan esoni tum chorong tung dr turiram ronghang sarapan alang li son si pura ta thengno si pulo komantu alang li pu pulo tangte SDC foundation there ni di fu club long si alang rat amai pia thengno si alang li ningye dak lo lam chak ti pilo hemprek akache song lo yong si ne cm yong si hemprek akache song penamen penanga cherab dun long yong si partia tum kopena ne phan ani nang ke oi do pulo tangte BJP atum ani nang ka oi do pulo tangte pini ne dr turam rohang ne CMC pulo BJP atum aning lagi nang pa oi nang ne hempre ke hang long ne ajat te menang ke song dun bekji pu alang lam chak chi pi pe me la pen surat tum pulo CM turam rohang bangke alam ki puchoji akam claim pusi ko ong dong otum bangke pulo sitame Dr. Turiram Rohang Sarbango Pilo Chief Minister Longas ta meli tum phan nagapa chingkia phan nang chirap nang chetu dung si hada nang ponlo chingki che than dong pemelo alang lita dolo kadi nilijok ka dolo kadi karbire chota dolo UPDS atum ta dolo ex UPDS atum hadi latum ta dolo KSA tum ta dolo SDC tum ta dolo KNC tum ta dolo KCS ta dolo Lameta mai tum ta dolo kadok ka ve damsi
hadak chingwai dam ching sai dam pimi lo laki ka chu bai ka ma pin lo ke lasi doktor tuliram rong hang sarabang nang chingwai dun pimi dagra da theno ka ni thap chot apukali hadak an nang chingwai dun pimi tapi haladak alam na kol som lo je non cheklo yom thoma philo tangte faramatum phan Delhi nang hangpo super talk aphanang hangpo nang tum haladak pal si chini dak po je kopia po si hemprek long le det lo la pen long le det po ma la pen long ji ma mate long ji pulote komantu la ke long po la hayalam klang dak po si halabang so por hut rada tum kar biang long rada tum phani li chuning ri kala hello labang so social media acha tai pen nang ing hong duno ni tu phang om toto ni tu phang kom se kom sita halabang so por an ke ni tum aporang chu hang de lo ni tu phang nang chirap nang ki tu dun tha lasi jong si labang so hempre ka bang ke nang ji po bang ke hang jolo ing chir duk po bang ke hang jolo bon sita non nilitum ang rup ke un etlo nitum ke ang chak cholo ang chak ta ahok ahak ang chak bang Delhi ke chingwai dam po hut ang ke rata phan piklang dak tang det lo ke rata tumyong sia hok pet hempreking chir binong pulo tang te nang chirap dun tha pusi rat atuang phan labang so social media chatai pen pechini iglo ako yong sinang chirap dun de pulo tang te ahok alam bang ke lehelo hempre ka phan aninga klopen ar iediat arokom usi ni tum chi nam thek pula bang ki tum ke wan ke chepadu ko pot lapen ahok ke dalam ke chini ji aphan si nang tum sitame lada wang iglo chorolo asi pini lada aki hai sir james hanse aboha ahem along itum chingrum lo asi lada nini tum suarlo tum sitame non dolo lapen ne sopin so tum sitame dolo lapen ni di prangjong alang ni aki hai sar kongrong pi alang di vice president PSLC original rose symbol alang di vice president arpu kasi alang di pen kapachini alang ni klar dak lo pusi nini ta matha dam lo lapen rada tum sitame ladak pen kachini dun alam anke nang tum sitame lamun chidam pensi nang tum sitame aprang kengkam kache jor peni thegi apansi nili hin pen sitame kachini iglo nili ke ahok pet pen kacharli pen kilong syllabus ateng pulo tangte rural development rural transformation wrong root sitame copy si akang chir wek pulong te hembrake article 244A ilitum aphan aprang raidang inti handshake alangli ilitum phan ng chesong pilo alangli 1951 52 ha 1969 an meghalaya haladak kado kawe is atuk penchepangrom si haladak hembrake alam haladak akar biang long tum ta hembrake nang jipusi ilitum aphan hala sohut ilitum aphan raidang inti handshake ta ilitum han ipelong pidunno tebon sitame Assam government along si dodunji to Congress kachari ahut kapuson si kithe kiting leaders atum Congress adin ahut kapuson kaning jedun det kana job ilitum pinyar ni anstami akichok jamdo ilitum dak chethan dam lona kumani yong si nangli khan kicheng ar inar det lote arbi tanang par det na nangli alar ki hui dunji khan nangli mathari pusi lage ilitum khan ki proi tip la pen ke litum ning ki the pensi lada ke ilitum afusar arna malam bible kang cherong sitami lapuson ki tokdo lasi nili akama masya we bang nangka sorsa long nili alar ki hui dunji ke ni kam kali lagi arnam si chini la pen mithang si chini but freedom of religion, freedom of politics, freedom of speech and expression. Article 19, like a democratic country, like when everyone has the right to choose their own religion, own politics, like when nangli PC nangli choji jingthangji, like a freedom of rights and expression, la Article 19, la bangso alam le kado kabita je respect na. Why we are having this Constitution of India? Kulotang telitum anutin sitami rights do.
lasi kachini ni ke la pen ke kipudun tot kipudun sit ke mo pen ake hai sar kong rong pi pen sami than igdak lo kachini ajakong ka wede da tum sit na puson kipulo bulasi consideration wa bangsi ilitum donang ko nona por bang ke kachiputot kachip pusit kachi sorsa lahai alam ana bang ke kiputang atum setame la bang nang litum chimun thina ikha ili tumakinang vegji ko kupilo pinyar ni ili tumakang chir ke kupilo ili tumke article 244A autonomous state autonomous power la sigi pumati Asian countries of president professor Jian Hong Liu nili apong social media long tamil la pudak lo la pen pupon pemelo ili tumafan Asian countries of president pen professor Jian Hong Liu ikithan go back to your own Karbi Anglong district and make the people aware about their own rights and justice. What is already there in the Constitution of India, halaswa rona teng benang tum rong arada tum long chitong chikhandam ra nang tum common platform along wang non pusi ilitum la APHLC ke all pulotang te lage all party bhansi laitum hangsi chingki chingwai nangji lapen Asian countries kipu apong kipu do 2013-14 aningkan nili article kitok article sitami labang so article submission dun lo la selection long lo halabang so ta article 244A autonomous state itung long nangji pusi nili Asian countries la human rights seminar long ka present dun lo la sila bang so article ateng pen pulotang te ilitum kadu kawista all pulotang te ladake hemicided hangret lakaliden nangji kadu kawisitami ladak be it different political parties different social organization kadu kawita one platform along wangot pusi APSLC tadolo, KNCA tadolo, KCS dolo, KLA dolo, KSA dolo, lapen AGP tum sitama wanglo, lason na taxi ASDC punon, BGP punon, Congress punon, APSLC punon. Let us be in the one platform. Let us all unitedly come to that one forum. Forum for Hills Autonomous State Movement. Ladakh, Lakiseng pen, Lakiseng that pen. Uthot ahin a social organization a political party tum stami wang pen me sen lo labang so Forum for Hills Autonomous State Movement puki lagi kaduk kawita ining insam lo pusila pen non forum pen sinon ahin atumi heta ilitum ASDC meeting along chitong dun iglo kedi atumi sitami bang halada radakar iya kang chir ki kopilo hempre pipo si APSLC atum sitami atumi Johnson be pan engine so me akihai alang dike former CM lo alang li arta dolo te bon stami ja ho make bia thoibo atumi ke hala pusi bangke rat khan kachi mum lok lo tangte alang li tum alang li tum ke claim ching hut ko alo ni areng ki so ahu ke so alang li tum party penang ando atumi ki thekdon lo te alang litum arta la nakidam lo tami alang litum lagli alang litum akang cheer papleng long nang jipusi labang so forum long si do rapet chisong rapet ke kado kabis tami ni itum chi realize nang ji itum asu marching honduk pulong te kado kavitum sitami kachisong kachipaduk kang tung atumaphan lapuson hipudun tot hipudun sit abang ke ing ton lo na munit kachisong ji abang ilitum aphai chibom lo arni ilitum aphan kado kavi kacholang ren pencheng lo kapati pencheng lo ko an lo ni day and night sitami lapuson akisung do so pinso so arlo atum sitami lasi ilitum aphai amuluk ta kompik lo lasi adon tin pen muluk ta chanangji adon tin pen setame ta chisong along ta chini japhan wang iknangi study do nai research do nai kopi silatum ke clamaret ma ahok tong latum ka chisong ma piniar ni hiki aduli CM MP MLA long stame la hai ke hang aphan ke la hai tangkanangi po aphan mathai e la penan parta election nang pe hai nang ji po aphan arni si talam kelet kelai taning je kedi
rat along dampen hem break long nang ji la pen election ke thur the kusi na hox tame ke than pon ki bum pon la hello rat atuma phan pamang hunang ne rat atum ke innocent ha wrong a rat ki do atok anu tum ke ing thir at aning ing thir at la si itu maning ta chipang thir nang ing hota chipasa unang nilu ing hota chipang thir nang i choy kilo ka ching choy son thought i bangs tame ining arlo tame ka sa ura pot ans tame lang ke ching du eda son thought ining chiroi pen itu okay we are all brothers and sisters Karbi Anglong East West di Mahasaw arato ans tame ilitum ning isidolo na lahelo mati gorlosaki puta CM di Mahasa gorlosaki puta alang lita once upon a time I was underground party DHD ala daksi alang li 2005 aning kan tame ala Karbi lapenke di masa tum arona hud alang li ki Karbi ahem tun si alang li boha kedu alang li kaya pan de ching hon alang li hepik ni tum fan 2 hours di Mahasaw ke dam alang li na ching kidun nasi CM sitame di Mahasaw sitame laan a respect ki pilo labang so hemprek ke long jepat la son thot si Dakar biang long CM akai sar tuliram rong hang sar alang li sitame aning hang pamelo la son taxi congress atum ta aning hang pamelo son taxi SDC tum ta kachesong apurun ko anlo ni aning kan lasi kato kavis mustame itum ning isipet hang rapet lo nang pusi nili sitame rat ang no la pachini iglo